Neli Dhurandhar movie kelang along si do. Non movie interval cholang. Non ako ke movie langmesen lang. Langmepik an kali pusitame langmesen lang non ako ke. Mo langtangdet nangthanpo, ko-ansi kelangme ma. Dhurandhar movie interval cholang. Non neli popcorn kenam along si do. Movie langmesen lang non ako ke, mo movie jutdet nangthanpo, langmesen ma langnodak ma. Neli non chicken roll si kechonam pon dak pen jo. Ador sopik, 160 rupees, one chicken roll. Arlo langmepik. Kangni adim palangmepik customer. Non movie kecheng lone pene arlo lutdam serarak nangpo. Oh. Chenglo. Dhurandhar movie jutchelo. A movie ke langmepik an kali, langmesen chot. A movie ta dingpik. It's a very long movie. The movie wasn't very great, but it is a good movie.